Good morning students, welcome to Premchand Memorial Public School. Students, today we will learn about the O sound. O का जो बेटा साउंड होता है वो ओ होता है, ओ ओके। जब भी हम इनके वर्ड्स को पढ़ते हैं ओ के साउंड को, तो हम ओ करके निकालते हैं, ओके। आगे हम इसके वर्ड्स को अच्छे से रीड करेंगे ताकि इसके साउंड आपको अच्छे से समझ आ जाए, ओके। नाउ वी विल लर्न अबाउट दिस ओ साउंड वर्ड्स अलोंग विद पिक्चर्स। लेट्स स्टार्ट। O sound words. O sound words. Rod. R-O-D. Rod. Pod. F-O-X. Fox. P-O-X. Box. Let's repeat. Rod. Pod. Fox. Box. Okay. Read carefully, students. Next is pot. P-O-T. Pot. Dot. D-O-T. Dot. Hot. H-O-T. Hot. Lot. L-O-T. Lot. Cot. C-O-T. Cot. Let's repeat. Pot. Hot. Dot. Lot. Cot. इसी तरह से आपको इन सभी ओ के साउंड्स के वर्ड्स को रीड करना है, ओके। नेक्स्ट T-O-P टॉप, M-O-P मॉप, C-O-P कॉप। टॉप, मॉप, कॉप. Students, now we will start reading from the book. Okay. G-O-D God, N-O-D Nod, R-O-D Rod, P-O-D Pod, H-O-P Hop, M-O-P Mop, T-O-P Top, C-O-P Cop, C-O-D Cot, H-O-T Hot, L-O-G Log, T-O-G Dog. Okay students, घर पर रीडिंग प्रैक्टिस करिए, ओके। थैंक